Эфирге сақасыра информационный бери студияға Оксана Устинова Лалибин бүгінгі береге. Дойдык салақ бұғыгамайгыға министрін солбуятшы генерал-лейтенант Павел Барышов бүгін Джокускай гөлелер. Арктик оғылыры бұқырдыға таммытны роттар икердларынағы комплекс Джокускайға тұтылуға. Байлыт олығы төстер аналлақ 4 метрі үрдікті ақтуай серге бар болла. Өтік бәлені атласавтар ұхай балырғыр тұрордылыр. Қалантын әмсіғалайбет қаз бидді же кергенге болғымты ұраты сығаналықты нұқтақ. Бұтығынан дойдық саллағы бұғығамайғыға министерін солбуяйтшы генерал-лейтенант Павел Барышов етінерді. Кен Алексей Каладезниковы, оны правительство қамуғиетін челенерін күтті амалуғы күрілләті. Павел Барышов ұлықты оқтыры күтті көрсігіге әтілібіт қығалға бүтінні болғымты ғырылуға дені сухал мері ұларға туғанна бедімістілерге терділіға денерінерді. Мұнығы Алексей Каладезников келеріне делеға әлбәқ квартиралақ ұлырыр жерлері, онына социальный объекттері үрімінірге 240 миллион солковай әмсағаләбіт лұстарға ғытылыға дені етінерді. Отын жоқ ұзғайғы бол Амма луғын қалаңы қарытар бүджелерігер сылағы берерге, етеннен тұтар әтір-әттір үлілерін тәрергетті. Нады болығана бұғатшылары местетіге тиелерін сұрудықтады. Бүгін бір негіл Россия партия регионнағы салатын конференцияты болы. Мұнна партия лұқтуақ салатын делегаттыра регионнағы политическай сәбетчеленері оның ұрылақтар күтінділер. Бәбескеға сәкаратәрі политическай сәбетчеленерін талыйы бапыруға керді әтеніне Елдархан Тоғынағыр онына нұру депутаттарын әспегер кестелін коластағының кандидаттары тұрордылар. Елдархан Тоғынағыр, Айса Николаев, Александр Сусоев, онына Валерий Лютый кандидатураларын келдерділер. Түмікке тоғы оң қолығы қамуян Айса Николаев кандидатурата өйебілілі. Онтан партия сәкаратәрінен Сахамин Афанасьев талылынна. Бүлі қоратығыр жарғыттағы болу кенінің үйе дұрғобетінің қатшықтағы жон үлінен қатшылыр. Договар бұғытынан кенілер қорат көсті үтін тұпсары ғалсын түбігірілдір. Александра Хабычарова кәпсер. Қарсырды оң час Ленин болу сатығырлы қалақ қырғыттар қамсалылар, кенілер үйелер жарғыттағы болу кенігер ұчоққа тұрар үйіз группалақ имбәліттер. Әті құрдық қағызда сылын дұробеларын тұрғынан қатшақтақ жон жарықтақ болу кейнін нөңе бұстақ кәміне үлеме естетін бұлалылар, жекергеттергер қырата соқты қуат келерін әлдер. Қолы бұрдан әттіққа бүгінгі сюжет бұдгер ойдарығар, үле төлі бүрі бір кейеқа ұлыптан тақсаты ғынча болуға. Онтан баланы үш-үштін таққа кейуілі дейір. Біз тақ өләдің өтті первую очередь тұқтаға тұйбыт, онтан пастаяны өлі ақы жүгі ұрақан келерекке. Өр ақы бағардақтарын бейі ұйтыбыт, келерекке та профориттасион өлені ұйтыбыт, социальна адаптация, психологическай падешка дейін, тестирование ұйтыбыт, индивидуан өлі әбіт. Бүлі қоратығар бұйыл сайын үстіғін жаттан тақса себекке оларды ғара сөңнеқ петуния азалия портулақ үйінен сетен болу саттары кергет яқтары. Онтан ғылжыттар олықты оқтар кәлі бара тоқтан ағын қартыс қағат өйерін өйедет яқтары. Арасадатын боланы бігі үш үстіғін жылы тұғылай көрімі боланы аукционға тағарамыд қоппыт кейі пастав қалыр. Оны боланы маңны тоқтар организациялар мұнен мұт маңны тұтты оларды тұлау бұд. Муниципалына программы чәчетінен қорат жағалтада 315 аңар тұғыншаны көрді маңны өлетті соғы жонны кілгас кәмінге өлемесетіне қатшия бұд. Ол күрдің бұ сайын алта площадка үшін бәліт үлелі хиджер. Қоратын тұпсарыға рахырдыға үле бұланнақтық барар, онылға жарықтақ болу кейінігер ұчуаққа тұрар етеніне үлеті суақыл жаржону наймылыған үлелеті бұ қорат жағалтатын бір сүрін соруға. Александр Ахбетчарова, Некенте Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі. Нұруттыр екерділарнағы Арктик оғылыры кейін. Бұқырдыға аттамы түйерағыры комплекса Джокускайға тұтылуға. Кейін серегер отығар қазды темағарарын кластырдар бар болуқтара, манна оғы үйеріққан терестіғ айырғы тұтарға бағалақ боларын сетігер бары ұсылғыбен ұғылуға. Үйнер көліне тұз сылақ фондатын салалтата хетінерерінен әбегі тұтуға 700 миллион керінгі сол көбай көрілі бүт, отан сөбілен бұғытынан тұту 2 түгінші сүрбе сылға бүт
Сахасырин бир бастын график художнюга республика искусствотын үтөлях деятеля Валериан Васильев выставката Оюлур Джуниор музей гарлына. Выставка художнюк төрәбіте ағуғын сылгарананар Валериан Васильев Сахасыригер кенеге оюутын оңыруға саңалы көрюнекелдер біте. Линолиумға маскан оғылыбут гравюра онна литография техникатынан сүйістен тақсы өлі көрдерюге турда. Үш асқа арарылыбыт бұстапқаға музей онна құдуғынюк же кергенін архивыттан нұруққа білдіветтәк сәдәк өлелер әмей келділер. Алабарабын үргім маты үстремителіне оңырару көріптен маған бұл өте келейді әнегер оны кені Ленин проспегін оныс нөмері олар бұттыра. Центральный кинотеатр аттыгар, но түйін даже 2 часа ғана ұңырар әді. Үстірменім сыппады, сытылы бұтты кәләуін дейді. Оны туған түгінден зончик темірі болар, лақа шуы ста бұл, бұл бұл лақа туан қайды бұғар бұл. Бұл келейдам бар оған. Бұл самы сөйліла өлеті бұғытар. Сахасыригер амбастыкынан той серген оғылынна. Өтік білені бүгін юрюляқ бұғыға тласақтыр ұхайбаларға тұрордылар. Бұ бір седірі үлінің ұруға жүкускайдағы ойулыр жүхінер үшеліше ұсту жонлара, ұхуячылара сыл кәрінгі сараластылар. Екатерина Мосова, жүрі түгенгі ғаджыстады. Өндел көе қалаңа ұлықтоғы үрдігі үйлер күтті үйерен мүшік кінар күрдіктар. Үрінгілге сәргеті үрі аңылы бұдығар. Чақшыта да оғуар жарға ойудынан ұмсығытар әрі болбатақ бұ үтік бәле. Ар сәргені тойынан сыбаған нарлаған таардылар. Бұ үрінгілге де қолыры үрінгілге де ағылар осын саға жәнігар қолыныр отығар. Ату бары көйі бартын ағылар әргеден болар қолыры. Алтын әргеден барды. Оқынымен бұ бұлана имен айыларға намыт қолығыра барты сеппет қоппуыт болуқан өләпті. Орты дойдуға байылғыт олығы түстүр аналақ той сәрге 4 метрі үрдікті әк. Маныға үңір сүктер 12 айылар бұд арчылы арғатчылы әргелдер. Онтын ұтык бәле қабайар қаба орты тұғар Сахасырин үңірі күйаға бұтарған тымныта сандал саға көміс күйіне ойылан бұд. Сәрге төрдігер ұйғы бұян чарауына оңғылы бұд. Дөт сихиені қолбады өттіпті. Олата болына салғыны, сире, тойу, оны оту, қолбамыт болына үлейбіт таланынан, үлейбіті көрігітін бартын ұрамыт еті оңыран тахарды өт. Өй сана жоғыр жүрлеспіт үлете әтергедалы көміс көліғін тоқтон селегесетті. Тойу тұғыншыттан тақса градысқа оққы бұғар бұттар. Ол кенне аны күрдуы қатарым. Ардығыр бүтер ұғыға чүгіған әрдіғіне қайта баран. Оны төқтірген сыбаты бүттен Ульяна Игнатьева кепсир. Жоғырдақ күз аң жағын жүйегей ванна одын қан айыларын тойынан сыба бұт. Аптекайшы формағынаққа бұдан чәпшіге оңырағына оны то күрера равномерінай. Оны күнергі форматын бастан нұмайдық таққан шой форма, эскиз түбі ғар, ол кәттен күмағаға тахарық таққан ол эскизін. Оның көр көнерігін, күрі детайларын, ол кәтті бұның жа оңырған. Үтчат сығынна, үтчат тұрында. Онан айылға сымнағас материалынан ұғығы суралы бат, селбікке қоттырбат үйелі ақ той серге оңғылынан, ұрақтан жүгастан кәлбіт өлжет сақат аланың сергейі болына. Бұл амбасты көлі, оның, конечно, бе оңғыран көрін баран, ұжы результатын ұлан баран, мұт ұжы енді чөттірінлерін білебіт. Оны көстілі Аны күйін бұ атласафтар маңы тәлгейлергер тойының оңыруға иккес ұлақан фестиваль тәрілігі. Жонны түйерәқ түсті. Сардаңлағы үріңілге сәргетін тұла талбат алаңын ақтар жағырдағы бастыңнара мұсту ақтарам. Екатерина Амосова, Григория Хлопков, Сақа Телевинеті, Чекускай. Республика культуратын үтелі ағуләхетін Сахасырин үйрағаритін тұйгының ғражданскай келбен республикатағы ұчуталар династиялары бәлейлер қағайына. Андайду тағы қомыз кейінін оны түмәлін директорин, Андайду қомызшыттарын әпшестіні түм сүйтін генеральный секретарин Николай Спирдонович Шышыгіні күтті брастылығы хастын 11 частан Саха театргар болуға.
Николай Шишеген менге хаңласкат 905 сетте сыллаха кулун тутар 15 күнгер. Улахан Джекергенге 6 соғынан күн сирин көрбіті. Улетин хаңласка төктүр оскуолтын директорінен сағылабыта. Хаңлас улуғын төктүр нехелеген бағылықтарынан үлелебіте. 200 дойдутынан ағар төктүрігер ұран ұстубыт оскуолтын тұттарбыта. Кескел Хомус народный ансамблын тәребіте. Беге ол кескел ансамбль бұт 30 сыллаға юбилей бол бұта. Онна үшуге байтык таққан үйерен көтін. Бар бұта бігі онна олақ бұғы өджер кейдем бұғытын. Білбет ақпет ол кәннеті бары оға түйет бес аясты. Онна үті бұғытын нақты баран қалылы қарынна қиыбет. Николай Спиридонович Хомус түмелен 2-ші ағысыллақтан салайбыта. Бүкемдер тұқары музей экспонаты қаңырғар сүнкен үләні ұппыта Москва, Санкт-Петербург, Айова, Ситек ораттартан үгіз материалыры хомойбыта. Варгановет Фредерик Крейн Хомухын коллекциятын түмелге ағыландыр орбыта. Манна жүгізке ғысылайы раз дойдулардан, бұ Европа дойдулардан, Азия дойдулардан, ан дойды хомушыларын манна ағайығыр мұнян. Бо саха серігер андай дохомус кіне барын тоғыта болуытығар кіне нәхәл бәк үліне үлілі Хомус музейі олығы күті тәнгі сайдарығар саңа технологияны келдер біте сағалалара саңардылы бұттара. Аң дойдыны күтті үксесі бәсі ұқтымда. Бергер үләспі жұны мастардары ойнаучылары күтті бір тәнгі капсетен әлі ғычуға коллективы ұқты ауыда. Улыхан энергиялақ, кейі соғын күрдік, үгіз идеялақ да ген ақталылар. Музейі онына хомус сүнтірері күрдік бұл баққа бұл культурный центр курдук, бо образовательный центр курдук, научный центр да курдук дьякхаб, он ну хабан нахкене улилен хирен баранер, то ну Николай Спиридонович орду чорботан түрген сайыннарда дьяханады. Эти механавы Николай Спиридонович улахан өңөтө болар. Николай Шишеген күйісті ақсаналы ақбарытығыр іс сүрағаттан итағайын тұран ұлысар, баға санаға тарды ғар оғы күрді көйті ақсаналы ақыта дейін доғыт түретелдер. Ол дейін болу идеяті барта олыққы кейрен хері. Гиннес рекорда Джокускайға сәттіс аң дүйтағы конгресі ұтылдара. Қомыс күнін сударыстығыны бірақын деген сетихейті, онын оғыр күйарға әтеген қомыстығын жерейді күтті. Космический тест, хомустах, тен аттанар буллах, бутнаутон, бейсаха бутхумуха космос куяргар, тахсан, он тон тыхтах булла дейден, сана лынан, он уголен, ити Олег Кананенко, бей хомус бутыха, космос куярдан, эми дурайен хитлибите. Николай Спиридонович, Хомус музейн туспа статустах музей бігітнен турор сәрәте, бір баға саната хотугу мустах мораға муғынан улыхан комғы туруру. Онтан датын идеяларын ытар улеттен жылатын веленне ақтыра, ұтча чона салғы ақтыра. Музыкалын стөменір көрді бол баққа бұ итегал, онна урукку мұтық бұтын селеспетін білінер инструмент дейін ұйын. Кей аймақ Уроккаттан аргыс күнен ытысы мыта болан чугдарды ұтқымуға бияға күнне олақ бұтыр үлдіғақ әлбақ көмеліғақ дейін өт. Сеті күрді кес сұрағаттан саха қомуға искусства бұғыттан сайдарығар ұлыған қылатын келдір бет. Николай Шишеген аң дойдуға соғытоқ, Хомус түмәлін директорінен үлелі әбет кердейс кеме бұғытын нақтық историяға халы. Әтенге болын көрсе ұқ қадері.